Hello, good morning, family members khan. Aji bi narukhi na apni khan ke moi la channel te welcome back kuri ase. Aji tu moi khan eki logote milai na Sunday la ekta message discuss kuribole mon jai ase. Moi duijun, moi hudibole mon jai tu le sadi ke aji kam te ahina boha ase, duty jaga te ahina boha ase, hoile bi moi duijun church jabo naparile bi apni pra manu church ja khan aro kunuba jabo napara khan, etu khan logote apni ki short message dibo paribo, etu moi bi apni laga ekta message rakhibole laga time rakhi di ase. Hi, good morning. Athung la channel te kiman jun sai ase, sob manu ke welcome kura ase aro happy Sunday nambra tai aji apni khan log kuribo para moi ke aro kotha kuribole dia tu Athung ke bi thanks di ase. Aji laga tu Sunday ase, church jabole tu bishi mon thakishe, mon bitor te bishi bhabi thakishe. Bap manu hole bi aji tu jabo bhabishe. Hole bi chutu kam hole bi uniform te hoa karne aro tate sati sati majo khan bi kam alag alag thaka karne adjust ekta kuribo napara hoa karne aji church bi na jai kena ami jun ahi jaise. To kiman jun ghor te bohi kena sai ase, apni khan nijor kam dangor ekta ulai na koile church tu jaile bhal hobo koina etu bi jana ase. Aro moi khan tu aji bhal pra khushi pra kotha kuribo pari ase. Hoile bi kunba tu hospital te jai kena ekdam mon dukh kuri kena khabo napari kena bimar hoi kena khongma manu khan bi ase. Tu aman ghor te boha manu khan pra bi jana manu, najana manu, dangor chutu sob ke prarthana te yad kuribi. Tai khan bi joldi gao bhal hoi kena Isor lo jabole sob manu prarthana te madad kurina healing kuri dibi koina etu bi jana di ase. Aro ama khan tu chutu dangor hole bi, especially sapai khan, nijor family khan chari kena bahar te duty out of jai jai. Church jabo napare, family lo bohibo napare, eneka condition te jai. Etu khan nimite bi ki ki te situation te hoile bi bachai dibi koina sapai khan nimite bi prarthana kuribi. Hoile bi chutu hoile bi uniform te hoise koile kanun tu julai ase. Etu karne kote bi jabo napari kena ama khan eneka bohi ase. To Sunday nambra kotha kuribo koina moi ke sati pra koise. To thik ase, kotha kuribo eku nahoi. Moi jun tu church jabo naparile bi ini short message sob manu ke pongchabole banabo na ki koina tai pra moi ke approach kurise. To acha koina ami jun banaise. To kiman jun pra tai la channel te sai di ase. Aji tak apni khan la support hua karne kotha kuribo pari ase aro log kuribo pari ase. Hodai continuously tai ke support kuri de koina jana di ase. Thank you. Moi la sati, moi bishi khushi paise. Apni family members khan ke apni la message ekta ekdam bhal dia karne moi bi bishi khushi ase. Eki logote blessing hobo. Moi ekta moi khan la etu uniform la moi olop explain kuribo mon ja tu enika ase. Ekta tu moi khan tu sipai, moi khan la ekta definition bi moi khan la bi dangor ase de. Security ekta definition tu hoile tu bishi dangor ekta ase. Tu koa nishina chuti napai, jabo lage, kuribo lage, enika ekta suggestion ase. Moi khan la security khan bi. Moi khan laga opor te manu khan pra, sap khan pra biswas rakhine, biswas thakine moi khan ke rakhia nishina, ami khan bi tai khan laga biswas bhangabo nadibo lage. Moi khan bi enika la mon bhitor te ase, aro moi khan laga olop bi, ki kobo, moi khan laga je ase basic bi moi khan olop solop tu hoile tu basic training bi enika loine ase. Etu nishina moi khan khushi khushi pra na jabo naki, na kuribo naki, enika ase naki, moi khan bi etu nahoi. Moi khan bi ekta chutu hoile bi ekta professional ekta ase. Aro nijor para bi bhal para kam kurina jaise koile tu moi khan la etu dress etu bi bishi ekta professional la kam ekta ase. To kun khan join kuribole mon jai, etu next topic te moi koi dibo, next video te log kuribo. Hoile bi manu khan la life secure kuri dia tu hoile tu ekta chutu nohoi. Moikhan la bi. Etu karne etu la tu next video te log kuribo hoile bi specially moi message dibole mon ja tu hoile tu aji Sunday sob dunia sob jaga te kan pra nahunia khan, kotha kobo napara khan, birabo napara khan, aji tu Sunday ase koine dunia sob jaga te pra mania laga din aji. 6 days kam kurine 7 days ola te etu Isor ke praise kuribole la din aji ase. Etu karne moikhan tu jabo para nai, hoile bi nijor kote bohi ase, moi la video te kon khan pra sai ase, sipai khan, aro etu hi nahoi problem alag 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 jaga te face kurine, kunuba tu jungle te dukh pai na thakibo, kunuba tu hoile tu hospital te dukh pai na thakibo, kunuba tu rasta te journey te dukh pai thakibo, kunuba tu problems te phasi ne thakibo paribo. Sob jaga phane dukh pai ne problem te phasi ne thaka khan karne koa ase. Etu karne apni kotu jaga te thakile bi Isor ke napahoribi, Isor age hobo dibi, ami khan pap manu hoile bi Isor age hobo dina ami khan sob jaga te hoile bi kam kurina jaise koile tu eki logote blessing hobo, rasta khulibo, aro manu khan pra etu nishina ami khan ekta ekta ke jana jani hobo, ekta ekta ke morom baji uthi jabo de koine moi etu sob manu khan ke etu moi laga message aji laga Sunday ekdam lovely ekta din aro khushi moikhan pra things te Isor ke ena koine bi mon bhitor pra koine bi khotam nakura laga, poisa pra kinibo napara laga aji laga precious etu din etu apni khan ke moi laga family members apni khan ke etu bishi khushi janai dia ase. Aro once again apni khan ke happy Sunday etu janai dia ase de. Next video te aro log kuribo. Bye bye. Bye bye. God bless you all.